Psalema ya 23. Psalema ya ga Dafite. Jehova ke modisa wa me, ga nkitla ke tlhoka sepe. O mphudisa mo mafolong a matalana, o nkgofela ka fa metsing a didimetseng. O rudisa moya wa me, o ntsamaisa mo ditseleng tsa tshiamo ka ntlha ya leina la gagwe. Le fa ke ralala mogorogoro wa moriti wa leso, ga nkita ke boifa bosula bope. Gonne o na le nna, kgogo ya gagwe le thobane ya gagwe tsone di a nkgomotsa. O tle o baakanye bojelo fa pele ga me mo ponong ya baba ba me. O tloditse tlhogo ya me ka lookwane, senwelo sa me sa penologa. Ruri mo le mo o tla ntshala morago le boutelo bothoko ka malatsi otlhe a go tshela ga me. Mme ke taga mo ntlong ya ga Jehova ka bosakhutleng.